Ay, el verano de Latinoamérica es un infierno. Ay, bañame con agua fría, Karen, por favor. Ay, ¿por qué tuve que nacer en Latinoamérica? A ver, vamos de nuevo, Karen. Míralo al Michi Beethoven. Do, re, mi, fa, sol, la, si, la sostenido, fa mayor y fa menor. Es fácil, Karen, dejate joder. Ahora no molestes, Karen. ¿No ves que estoy haciendo la fotosíntesis gatuna? Tómatela. Miau, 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 miau. Karen, mirá, me puse en modo inteligente, mirá. Ay, ese atún estaba rancio. Uy, pero la cosa. Ay, no. Ay, Karen, me bugueé de nuevo, Karen. Dale, Ernesto, dale, que abrieron la lata de atún, dale. Pará, gordo, esperame, gordo angurriento, pará. Michi araña. Ay, sí, seguí, tira al blanco, dale. Karen, no habrá la canilla si me estoy bañando, siempre me hace lo mismo. Ay, pero qué linda patita que tiene el Michi, qué linda patita. Pero qué toca, pedazo de hijo de mí. Dale, Karen, saca la foto, dale, mira las cosas que me haces hacer, por favor. Si esta foto no llega al 1.000.000 de likes, te cago en la almohada,